Mon frère, ma sœur bien-aimée, sois le bienvenu en cette nuit dans la douce présence de Dieu, au sein de cette communauté de foi rassemblée sur la chaîne Sainte Gratitude. Que tu sois fidèle à ces temps de prière nocturne ou que tu sois arrivé ici presque par besoin, par fatigue ou par recherche de réconfort, sache que tu es attendu, accueilli et entouré par l'amour du Seigneur. La nuit est un moment particulier. Lorsque le silence s'installe, lorsque le monde ralentit, les cœurs parlent plus fort. C'est souvent à cette heure que les inquiétudes refont surface, que les blessures de la journée se rappellent à nous, que les pensées deviennent lourdes et que l'âme cherche un refuge. Peut-être que tu t'apprêtes à dormir sans trouver le repos. Peut-être que tu es éveillé ou éveillé, fatigué ou fatigué, traversé ou traversé par des peurs, des souvenirs, des combats invisibles. Peut-être que ton cœur a simplement besoin d'être rassuré, consolé, enveloppé. Cette nuit, nous entrons ensemble dans une prière de protection et de réconfort. Une prière pour confier à Dieu ce que tu ne peux plus porter seul. Une prière pour déposer tes fardeaux, apaiser tes pensées et laisser la paix de Dieu descendre profondément en toi. Le Seigneur connaît tes luttes. Il voit tes larmes silencieuses. Il entend les soupirs que personne d'autre n'entend. La parole qui va nous accompagner est tirée du psaume 9, une déclaration de confiance au cœur de l'épreuve. Le psalmiste y proclame que l'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Cette vérité traverse les siècles et rejoint ton cœur ce soir. Dieu n'est pas loin, il n'est pas indifférent. Il est proche de celui qui crie à lui dans la nuit. Si tu es ici en ce moment précis, ce n'est pas un hasard. Dieu savait que tu avais besoin de ce temps. Il savait que ton cœur avait besoin d'être réconforté, que ton esprit avait besoin d'être apaisé, que ton âme avait besoin de se sentir en sécurité. Cette prière n'est pas une simple écoute, c'est une rencontre, un refuge offert par Dieu lui-même. Alors prends un instant, ralentis ton souffle, laisse ton corps se détendre, ouvre ton cœur sans crainte. Nous allons maintenant entrer ensemble dans l'enseignement de la parole pour découvrir comment Dieu se révèle comme un refuge sûr dans la nuit et comment sa protection et son réconfort peuvent transformer même les heures les plus sombres. Mon frère, ma sœur, le psaume 9 nous révèle un Dieu qui ne se contente pas d'entendre de loin, mais qui intervient avec justice, fidélité et compassion. Le psalmiste y rend grâce à l'Éternel de tout son cœur, non parce que tout est facile, mais parce qu'il a expérimenté une vérité profonde. Dieu est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Cette parole est essentielle pour la nuit, car c'est souvent dans l'obscurité que la détresse se fait la plus lourde. Le refuge dont parle le psaume 9 n'est pas un simple abri provisoire. C'est un lieu sûr, stable, où l'âme peut se déposer sans crainte. Dieu se révèle comme celui qui relève le faible, qui ne méprise pas le cri de l'affligé, qui ne détourne pas son regard de celui qui souffre. La nuit, lorsque les pensées se multiplient et que la solitude se fait sentir, cette vérité devient un appui solide. Tu n'es pas oublié, tu n'es pas abandonné, tu n'es pas seul. Le psaume 9 nous rappelle aussi que Dieu est un juste juge. Il voit ce qui a été injuste. Il connaît les blessures causées par les paroles, les actes, les situations que tu n'as pas choisies. Même lorsque l'iniquité semble prospérer, même lorsque le mal paraît avoir le dessus, Dieu demeure souverain. Cette certitude apaise le cœur. Tu n'as pas besoin de te défendre seul. Tu n'as pas besoin de ruminer ce qui t'a fait mal. Dieu se tient comme un rempart entre toi et ce qui cherche à t'atteindre. Terminer sa journée avec Dieu, surtout dans la nuit, c'est refuser de laisser la peur et la tristesse avoir le dernier mot.
C'est choisir de confier à Dieu ce qui a été lourd, ce qui a blessé, ce qui a épuisé. Le psaume 9 nous apprend que la louange peut jaillir même dans l'épreuve, non pas comme une fuite, mais comme un acte de foi. Louer Dieu dans la nuit, c'est affirmer que sa présence est plus forte que l'obscurité. Cette vérité s'approfondit encore avec le psaume 26, où le psalmiste demande à Dieu de l'éprouver, de sonder son cœur et de marcher dans l'intégrité. La nuit est aussi un temps de vérité intérieure. Lorsque tout se tait, le cœur se dévoile. Et Dieu n'utilise pas ce moment pour condamner, mais pour purifier, pour rassurer, pour restaurer. Marcher dans l'intégrité, ce n'est pas être parfait, c'est choisir de s'appuyer sur Dieu, même dans la fragilité. Le psaume 26 parle d'un cœur qui se confie en l'Éternel sans chanceler. Cette confiance devient une protection intérieure. Elle garde l'âme du désespoir, elle préserve l'esprit de l'amertume, elle empêche les blessures de se transformer en prison. Dieu protège aussi ton cœur pendant la nuit, il veille sur tes pensées, il garde ton sommeil. Ainsi, le psaume 9 et le psaume 26 nous enseignent que la protection divine ne se limite pas à l'extérieur. Elle touche l'intérieur de l'être. Dieu protège ton esprit, il réconforte ton cœur, il restaure ton âme. Et plus tu choisis de lui confier tes nuits, plus la paix s'installe, plus le repos devient profond, plus la confiance se renforce. Pour comprendre comment cette protection et ce réconfort se sont manifestés dans des vies réelles, la parole nous conduit maintenant vers des récits bibliques où Dieu est intervenu au cœur même de la nuit, lorsque tout semblait perdu. Mon frère, ma sœur, la nuit n'a jamais été un obstacle pour Dieu. Bien au contraire, elle est souvent le théâtre de ses interventions les plus profondes, les plus intimes, les plus réconfortantes. La Bible nous montre que lorsque l'obscurité semble envelopper l'homme, la lumière de Dieu ne s'éteint jamais. Souviens-toi de David, traqué, poursuivi, obligé de se cacher pour préserver sa vie. Il a connu des nuits d'angoisse, des nuits sans certitude, des nuits où l'ennemi semblait proche. Et pourtant, c'est dans ces moments-là qu'il a appris à faire de Dieu son refuge. Dans les cavernes, loin de toute sécurité humaine, David a découvert que la présence de Dieu suffisait. Il a appris que même lorsque la menace est réelle, le cœur peut demeurer en paix lorsqu'il se confie en l'Éternel. La nuit n'a pas détruit sa foi, elle l'a approfondie. Pense aussi à Jacob, seul, fatigué, fuyant son passé, s'endormant à même le sol, sans protection apparente. Cette nuit-là, il n'avait rien d'autre que sa peur et son incertitude. Pourtant, Dieu est venu à sa rencontre. Dans le silence de la nuit, Dieu lui a montré qu'il n'était pas abandonné, qu'un chemin était préparé, qu'une bénédiction l'attendait. Jacob s'est endormi inquiet, mais il s'est réveillé transformé. La nuit est devenue un lieu de révélation et de réconfort. Rappelle-toi encore de Paul et Silas, enfermés en prison, les pieds liés, le corps meurtri. Humainement, tout était sombre. Et pourtant, au cœur de la nuit, ils ont prié et chanté, non parce que la situation était favorable, mais parce qu'ils savaient que Dieu demeurait leur refuge. Et Dieu est intervenu. Les chaînes sont tombées, les portes se sont ouvertes, les cœurs ont été touchés. Cette nuit-là, Dieu a montré que même dans les prisons les plus profondes, sa présence apporte la liberté et le réconfort. Et que dire de Jésus lui-même, qui, après des journées intenses, se retirait souvent pour prier la nuit. Il confiait au Père ce que les hommes ne pouvaient porter. Il trouvait dans la présence de Dieu la force, la paix, la clarté. Si le Fils de Dieu trouvait refuge auprès du Père dans la nuit, combien plus nous sommes invités à faire de même. Ces récits nous rappellent une vérité essentielle. La nuit ne diminue pas la présence de Dieu, elle la rend parfois plus perceptible.
C'est lorsque les bruits se taisent que la voix de Dieu se fait plus douce et plus proche. C'est lorsque les forces humaines s'épuisent que la puissance divine se révèle. Ce soir, quelle que soit ta situation, Dieu est le même. Le Dieu qui a protégé David, visité Jacob, libéré Paul et Silas et réconforté Jésus dans la prière est avec toi. Il est ton refuge, il est ton réconfort, il est ta paix. Alors laisse ces histoires nourrir ta foi. Laisse-les te rappeler que Dieu agit même lorsque tout semble immobile. Et maintenant, avant d'entrer pleinement dans la prière, il est temps de poser un acte simple mais profond, un engagement du cœur qui ouvre encore davantage l'espace à la présence de Dieu. Mon frère, ma sœur, avant d'entrer dans ce temps de prière profonde, je t'invite à poser un acte simple mais spirituellement puissant. La protection et le réconfort que Dieu offre ne sont pas seulement des promesses à entendre, ce sont des réalités à accueillir. Si ce soir tu choisis de faire de Dieu ton refuge, si tu décides de lui confier tes peurs, tes fatigues, tes blessures et ton repos, alors écris simplement « Amen » dans les commentaires. Cet « Amen » est une déclaration de confiance, un signe que ton cœur s'ouvre à l'action de Dieu. Je t'encourage aussi à aimer cette vidéo. Ce geste discret permet à cette prière d'atteindre d'autres cœurs qui, comme le tien, cherchent un refuge dans la nuit. Aimer cette vidéo, c'est participer à une chaîne de consolation. C'est permettre à la parole de Dieu de circuler là où l'angoisse et la solitude se sont installées. Si tu n'es pas encore abonné à la chaîne Sainte Gratitude, je t'invite à le faire maintenant et à activer la cloche de notification. S'abonner, c'est choisir de ne plus traverser les nuits seuls, c'est accepter d'être accompagné régulièrement par des temps de prière qui nourrissent la foi, apaisent l'âme et rappellent que Dieu veille. Je t'invite également à partager cette prière à 5 personnes autour de toi sur WhatsApp ou Messenger. Peut-être qu'une de ces personnes traverse une nuit difficile, une période d'angoisse, de découragement ou de solitude. Par ce partage, tu deviens un instrument de réconfort entre les mains de Dieu. Maintenant, prends un instant, éloigne les distractions, mets-toi dans une posture de paix. Nous allons entrer ensemble dans une prière longue et profonde, une prière de protection et de réconfort, où Dieu va venir envelopper ton cœur, apaiser ton esprit et garder ton sommeil. Père éternel, Dieu de toute consolation, en cette nuit, nous nous approchons de toi avec humilité et confiance. Lorsque les lumières s'éteignent et que le silence s'installe, nous choisissons de venir nous réfugier sous ton regard bienveillant. Tu es le Dieu qui ne dort ni ne sommeille, le Dieu qui veille lorsque nos forces s'épuisent, le Dieu qui demeure présent lorsque tout semble fragile. En cette nuit, nous déclarons que tu es notre refuge sûr et notre paix profonde. Seigneur, nous t'adorons pour qui tu es. Tu es fidèle, tu es juste, tu es proche de ceux dont le cœur est brisé. Tu es le Dieu qui entend le cri de l'opprimé et qui ne méprise jamais la prière du faible. Nous élevons ton nom au-dessus de nos peurs, au-dessus de nos inquiétudes, au-dessus des souvenirs douloureux qui reviennent parfois lorsque la nuit tombe. Tu es plus grand que tout ce qui nous trouble. Merci Seigneur pour cette journée qui s'achève. Merci pour chaque protection invisible, pour chaque pas que tu as gardé, pour chaque souffle de vie. Même lorsque nous n'avons pas tout compris, même lorsque certaines situations ont été lourdes, tu es resté fidèle. Ce soir, nous déposons devant toi tout ce que nous n'avons pas pu porter seuls, tout ce qui a fatigué notre âme, tout ce qui a blessé notre cœur. Père, nous te confions nos peurs, les peurs connues et celles que nous n'osons pas nommer, les peurs liées à l'avenir, à la santé, aux relations, aux décisions non résolues. En cette nuit, nous refusons de laisser la peur gouverner notre esprit. Nous déclarons que ta paix est plus forte que nos angoisses.
Là où l'inquiétude cherchait à s'installer, viens déposer ton repos. Seigneur, nous te confions nos pensées. Lorsque la nuit amplifie les souvenirs et les questions, viens apaiser notre esprit. Garde-nous des pensées de condamnation, de culpabilité et de regret. Nettoie notre cœur de tout ce qui trouble notre sommeil. Que nos pensées soient alignées avec ta vérité. Que notre esprit soit gardé dans la paix. Que notre âme trouve le repos en toi. Père, nous te confions notre corps. Tu connais nos fatigues, nos douleurs, nos tensions accumulées. En cette nuit, viens relâcher ce qui est tendu. Viens restaurer ce qui est épuisé. Que le repos soit profond. Que le sommeil soit réparateur. Que notre corps se détende sous ta présence. Nous déclarons que même pendant notre sommeil, tu travailles à notre bien. Seigneur, nous te confions nos familles, couvre nos foyers de ta protection, garde nos proches, qu'ils soient proches ou éloignés. Là où certains traversent des nuits difficiles, des périodes de lutte ou de solitude, étends ta main de réconfort. Que ta paix remplisse chaque maison, chaque chambre, chaque cœur. Père, nous te confions nos combats intérieurs, ceux que personne ne voit, ceux que nous portons en silence. Tu connais les blessures anciennes, les paroles qui ont marqué, les situations qui ont laissé des traces. En cette nuit, viens guérir ce qui a été touché, viens restaurer ce qui a été fragilisé. Nous croyons que tu es le Dieu qui répare, le Dieu qui relève, le Dieu qui transforme les nuits en temps de guérison. Seigneur, comme le dit ta parole, tu es un refuge au temps de la détresse. Nous choisissons de nous cacher en toi. Nous refusons de nous défendre seuls. Nous refusons de porter seuls ce qui nous dépasse. Nous déposons nos fardeaux à tes pieds, convaincus que tu prends soin de nous. Et maintenant, mon frère, ma sœur, si tu écoutes cette prière en ce moment, prends un instant et laisse simplement ces mots monter dans ton cœur. Seigneur, sois mon refuge cette nuit. Laisse cette prière devenir un lieu de repos pour ton âme. Père, nous t'honorons pour ta présence fidèle. Nous te louons parce que tu es proche. Nous te louons parce que tu veilles. Nous te louons parce que même dans la nuit la plus profonde, ta lumière ne s'éteint jamais. Mon frère, ma sœur, reçois maintenant ces paroles proclamées sur ta vie en cette nuit, non comme de simples mots, mais comme une déclaration enracinée dans la fidélité de Dieu. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que la protection de l'Éternel t'enveloppe entièrement. Je déclare que la paix de Dieu descend profondément sur ton cœur, apaise ton esprit et garde ton sommeil. Je déclare que l'Éternel est ton refuge et ta forteresse. Comme le dit le psaume 9, il est un refuge au temps de la détresse, et cette vérité devient ta réalité ce soir. Aucune peur ne dominera ton esprit, aucune inquiétude ne volera ton repos. Ce qui te troublait perd maintenant son emprise, car Dieu se lève pour te défendre. Je déclare que ton cœur est gardé dans l'intégrité et la confiance, comme l'affirme le psaume 26. Tu ne chancelles pas, même dans la nuit. Ton âme demeure stable, soutenue par la présence fidèle de Dieu. Là où tu te sentais vulnérable, Dieu devient ta protection. Là où tu te sentais seul, Dieu se révèle comme un compagnon proche et attentif. Je déclare que cette nuit n'est pas une nuit d'oppression, mais une nuit de restauration. Pendant que tu te reposes, Dieu agit. Pendant que ton corps se détend, Dieu répare. Pendant que ton esprit se calme, Dieu prépare ce qui vient. Les blessures intérieures commencent à guérir. Les pensées s'alignent avec la vérité et la paix s'installe durablement. Je déclare que ton sommeil est gardé. Aucun trouble ne viendra perturber ton repos. Aucune attaque ne viendra t'effrayer. Les anges du Seigneur veillent autour de toi et la présence de Dieu remplit l'espace où tu te trouves. Tu peux t'endormir en sécurité, confiant, enveloppé par l'amour divin.
Je déclare que lorsque tu ouvriras les yeux, tu le feras avec un cœur plus léger, un esprit apaisé et une âme fortifiée. Cette nuit marque un tournant intérieur. Ce qui pesait hier ne pèsera plus de la même manière. Dieu a entendu, Dieu a vu, Dieu a répondu. Mon frère, ma sœur, alors que ce temps de prière touche doucement à sa fin et que la nuit poursuit son cours, je t'invite à demeurer dans cette paix que Dieu a déposée sur ton cœur. Ne te presse pas. Laisse ce réconfort t'envelopper encore. Si une intention particulière est montée en toi pendant cette prière, si une peur, une fatigue, une blessure ou un besoin précis a été mis en lumière, je t'encourage à l'écrire dans les commentaires. En la confiant ainsi, tu la remets entre les mains du Seigneur et tu permets aussi à cette communauté de prière de s'unir avec toi. Si cette prière t'a apporté du réconfort, du repos intérieur ou un sentiment de sécurité, pense à cliquer sur le bouton « J'aime ». Ce geste simple aide cette prière à rejoindre d'autres personnes qui, en cette nuit, cherchent elles aussi un refuge, une présence rassurante, une parole de paix. Par ce moyen, tu participes à répandre la consolation que Dieu offre. Je t'invite également à partager cette prière avec 5 personnes autour de toi, sur WhatsApp ou Messenger. Peut-être qu'une de ces personnes traverse une nuit difficile, une période de solitude, d'angoisse ou de découragement. Dieu peut utiliser ce partage pour apporter protection et réconfort là où le cœur est fatigué. Si tu n'es pas encore abonné à la chaîne Sainte Gratitude, je t'encourage à le faire et à activer la cloche de notification. Ainsi, tu ne seras plus seul dans ces moments de nuit et tu pourras retrouver régulièrement des temps de prière pour apaiser ton âme, fortifier ta foi et te rappeler que Dieu veille toujours. Je t'invite aussi à découvrir les playlists dédiées aux prières de nuit sur la chaîne. Elles sont conçues pour t'accompagner lorsque le sommeil tarde, lorsque le cœur est lourd ou lorsque tu as simplement besoin de sentir la présence de Dieu avant de t'endormir. Que le Seigneur te bénisse et te garde, que l'Éternel fasse briller sur toi son visage et t'accorde sa grâce. Que le Seigneur tourne vers toi son regard et te donne sa paix, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur tout-puissant et plein de bonté, aujourd'hui je viens devant toi avec un cœur humble mais rempli d'espérance. Père, je sais que sans ta grâce, je ne suis rien, mais avec ta grâce, je peux franchir des montagnes, renverser des géants et voir des portes s'ouvrir devant moi. Seigneur, c'est par ta grâce que je vis, que je respire, que je me tiens encore debout. Seigneur, je t'invoque pour une visitation de ta grâce sur chaque domaine de ma vie. Que ta faveur me couvre comme un manteau, qu'elle parle pour moi là où je n'ai pas de voix, qu'elle ouvre des portes que mes efforts humains n'ont pas pu ouvrir. Seigneur, que ta grâce transforme mes échecs en victoires, mes larmes en témoignages et mes déserts en sources d'eau vive. Ô Dieu fidèle, j'élève ma voix pour demander une percée surnaturelle. Là où je suis bloqué, Seigneur, ouvre un chemin. Là où tout semble fermé, fais tomber les murailles comme celles de Jéricho. Seigneur, que toute barrière qui se dresse contre ma destinée soit renversée par ta main puissante. Là où l'ennemi voulait me limiter, élargis mes frontières. Là où le diable voulait me retenir, élève-moi plus haut encore, par la puissance de ta grâce. Seigneur, je t'apporte mes projets, mes rêves et mes combats. Je t'apporte mes luttes intérieures, mes prières silencieuses, mes cris que personne n'entend. Seigneur, fais éclater ta gloire dans ma vie. Qu'une percée financière se manifeste, qu'une percée spirituelle me propulse dans une nouvelle dimension. Qu'une percée émotionnelle apporte la guérison de mes blessures. Et qu'une percée relationnelle restaure tout ce qui était brisé. Père éternel, accorde-moi la grâce de marcher dans ton temps, de ne pas courir devant toi, ni de rester en arrière, mais de saisir chaque opportunité que tu places devant moi. Seigneur,
Que ta grâce me distingue au milieu de la foule, que tes bénédictions me poursuivent et m'environnent, que ton onction de percée me propulse vers la destinée que tu as préparée pour moi. Seigneur, comme Jacob qui a lutté avec l'ange, je crie à toi aujourd'hui. Je ne te laisserai pas sans que tu m'aies béni. Seigneur, souviens-toi de tes promesses. Incline ton oreille vers ma supplication et répands sur moi la grâce qui change les saisons et la percée qui brise les limitations. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de gloire, Roi des rois et Seigneur des seigneurs, en ce moment, je me tiens devant toi, non par mes propres forces, mais par la puissance du sang de Jésus-Christ qui parle plus fort que tout esprit de condamnation. Père, je lève ma voix vers le ciel, je crie vers toi comme un enfant crie vers son père, car je sais que tu es mon refuge et ma forteresse. Ô Seigneur, les ténèbres se sont levées contre moi, les esprits de peur, de découragement et d'oppression ont cherché à m'enchaîner, mais aujourd'hui je proclame que je suis libre au nom de Jésus. Car il est écrit, si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Je me tiens sur cette parole et je déclare que toute chaîne invisible qui m'entoure est brisée maintenant par le feu du Saint-Esprit. Père éternel, je rejette et je renverse toute œuvre de sorcellerie, toute malédiction prononcée contre ma vie, tout esprit qui cherche à voler ma destinée. Qu'il soit confondu et dispersé au nom de Jésus. Que le feu du ciel tombe sur chaque piège préparé dans les ténèbres contre moi, et que toute langue qui s'élève en jugement soit réduite au silence. Seigneur, je refuse d'être esclave des pensées d'échec. Je refuse d'être prisonnier des addictions. Je refuse d'être lié par les maladies. J'appelle ton onction de délivrance sur mon esprit, sur mon âme et sur mon corps. Que tout ce qui ne vient pas de toi quitte ma vie dès maintenant. Seigneur, visite mon cœur, mon sang, mes os, ma maison, et sanctifie-les par ton feu purificateur. Ô Jésus-Christ, toi qui as triomphé à la croix, marche maintenant dans ma vie comme le lion de Juda. Rugis contre mes ennemis spirituels, fais trembler les fondations de l'enfer, brise les portes d'airain et les verrous de fer qui se dressent contre ma famille et contre ma destinée. Que toute forteresse du diable s'écroule comme les murailles de Jéricho au son de la trompette de ton esprit. Saint-Esprit, viens remplir chaque vide en moi. Je ne veux pas seulement la délivrance, je veux la transformation. Je ne veux pas seulement la victoire sur mes ennemis, je veux marcher chaque jour dans ton autorité, dans la sainteté et dans la puissance. Seigneur, élève ma foi comme une épée flamboyante, arme mes mains pour le combat et mes doigts pour la bataille. Fais de moi un guerrier spirituel qui avance sans crainte, car je sais que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Père, je crie à toi, arrache mon âme de tout autel de ténèbres où mon nom aurait été déposé. Je proclame que ma vie appartient à Jésus seul. Tout pacte ancien, conscient ou inconscient, est annulé par le sang de l'agneau. Tout joug est détruit par l'onction. Tout esprit familier est chassé par ton feu. Seigneur, je me revêts maintenant de l'armure complète de Dieu, la ceinture de la vérité, la cuirasse de la justice, le bouclier de la foi, le casque du salut et l'épée de l'esprit, afin de tenir ferme contre toutes les ruses du diable. Seigneur tout-puissant et plein de miséricorde, aujourd'hui, je viens élever vers toi tous ceux qui souffrent dans leur corps, dans leur âme et dans leur esprit. Père d'amour, tes yeux voient chaque larme qui coule, tes oreilles entendent chaque gémissement, et ton cœur compatit devant la douleur de tes enfants. Seigneur, je t'apporte les malades, ceux qui sont cloués sur un lit d'hôpital, ceux qui luttent dans le silence de leur chambre, ceux qui ont perdu l'espérance face au diagnostic des hommes. Ô Jésus-Christ, toi qui as guéri les aveugles, les paralytiques, les lépreux et même relevé les morts, je t'invoque maintenant. Pose tes mains percées sur tous ceux qui souffrent, et que ton sang qui coule encore parle de guérison et de restauration. Seigneur, qu'aucune maladie ne résiste à ton autorité, car il est écrit « C'est par tes meurtrissures que nous sommes guéris ». Seigneur, regarde l'enfant malade, regarde le vieillard fatigué, regarde le père ou la mère alitée qui portent encore le souci de leurs proches.
Seigneur, que ton souffle de vie pénètre chaque cellule, chaque organe, chaque nerf et chaque os. Que ton feu purificateur consume les racines de la maladie, qu'il détruise les afflictions cachées, qu'il anéantisse les forces obscures qui entretiennent la souffrance. Père éternel, je t'élève aussi ceux qui sont malades intérieurement, ceux qui saignent dans leur cœur, ceux qui sont prisonniers de la dépression, de l'anxiété, des traumatismes et des blessures invisibles. Seigneur, dépose ton baume de guérison sur leur âme. Remplis les vides avec ton amour, chasse l'esprit de découragement et rends la joie là où les ténèbres régnaient. Seigneur, que ton nom soit proclamé dans chaque maison où la maladie a pris place. Lève-toi et montre que tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Seigneur, que les médecins soient des instruments entre tes mains, que les médicaments deviennent efficaces sous ton ordre, mais surtout que ton intervention surnaturelle accomplisse ce que l'homme ne peut pas faire. Saint-Esprit, visite les hôpitaux, visite les chambres, visite les lieux de souffrance. Étends tes ailes de consolation sur les familles angoissées. Redonne espoir à ceux qui pensaient que tout était fini. Seigneur, fais jaillir des témoignages de guérison pour que ton peuple sache que tu es vivant et que rien n'est impossible à toi. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de miséricorde et de compassion, je viens devant toi aujourd'hui, non avec mes mérites, mais en m'appuyant uniquement sur ta grâce infinie. Car si je regarde à mes œuvres, elles sont imparfaites. Mais si je regarde à ton cœur, je vois l'amour qui pardonne, qui restaure et qui élève. Seigneur, c'est par grâce que nous respirons. C'est par grâce que nous sommes encore debout. Et c'est par grâce que nous pouvons espérer un avenir meilleur. Ô Père bienveillant, répands ta grâce abondante sur ma vie et sur la vie de tous ceux qui t'invoquent. Seigneur, là où il y a la honte, que ta grâce apporte l'honneur. Là où il y a la faiblesse, que ta grâce donne la force. Là où il y a le péché, que ta grâce apporte le pardon et la réconciliation. Seigneur, nous avons besoin de cette grâce qui ne dépend ni de nos efforts, ni de nos justices humaines, mais qui vient de ton trône de gloire. Seigneur, je t'apporte mes échecs, mes chutes, mes limites, et je t'élève mes cicatrices. Que ta grâce les transforme en témoignages, que mes fardeaux deviennent des couronnes, que mes luttes deviennent des victoires. Seigneur, que ta grâce me précède dans chaque chemin, qu'elle parle pour moi là où je ne peux pas parler, et qu'elle ouvre des portes que je ne mérite pas. Père éternel, que ta grâce couvre ma famille, mes enfants, mes parents, mes frères et sœurs. Seigneur, qu'aucun d'entre eux ne manque de ton secours au temps de la détresse. Que ta grâce restaure les foyers brisés, relève les cœurs abattus et apporte une pluie de paix là où il y avait la tempête. Seigneur, je sais que ta grâce est plus grande que mes fautes, plus forte que mes ennemis et plus puissante que toutes les forces qui s'élèvent contre moi. Seigneur, fais couler sur moi cette grâce qui élève Joseph de la prison au palais, cette grâce qui place Esther devant le roi, cette grâce qui sauve Pierre des chaînes et qui fait de Paul un apôtre malgré son passé. Seigneur, je désire marcher chaque jour sous l'onction de ta grâce. Que mes paroles soient imprégnées de grâce, que mes actions soient guidées par la grâce et que ma vie devienne un reflet vivant de ce que ton amour peut accomplir dans un cœur transformé. Seigneur, que cette grâce me couvre comme un manteau, qu'elle m'accompagne comme une lumière et qu'elle m'enveloppe comme un abri sûr au milieu des épreuves. Seigneur tout-puissant et prince de la paix, aujourd'hui, je viens devant toi avec un cœur parfois agité, parfois troublé par les tempêtes de la vie, mais je sais qu'en toi seul se trouve la véritable paix. Seigneur, quand le monde offre l'inquiétude, quand les hommes sèment la division, quand le chaos semble régner, toi, tu demeures le Dieu qui dit à la mer « Silence, tais-toi » et les vagues se calment. Seigneur, je t'apporte mes angoisses, mes fardeaux, mes nuits sans sommeil. Viens déposer ton calme dans mon cœur, viens déposer ton repos dans mon âme. Seigneur, que ta paix qui surpasse toute intelligence humaine garde mes pensées et mes sentiments en Jésus-Christ.
Père bien-aimé, je t'élève ma famille, mes proches et tous ceux qui vivent dans la tourmente. Seigneur, apaise les tensions dans les foyers, réconcilie les cœurs divisés et répand un esprit d'amour là où la haine avait pris place. Seigneur, fais de nos maisons des refuges de paix, des lieux où ton nom est honoré et où ton esprit règne en maître. Seigneur, je t'apporte aussi ma nation et le monde entier. Là où la guerre détruit, viens instaurer la paix. Là où l'injustice écrase, viens établir ton règne de justice. Là où les peuples se déchirent, viens rassembler et guérir. Seigneur, étends tes mains sur les enfants qui pleurent, sur les familles brisées, sur les innocents qui subissent la violence. Ô Jésus, toi qui as dit à tes disciples, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix », fais de cette parole une réalité dans nos vies. Remplis-nous de ton esprit afin que nous soyons des porteurs de paix partout où nous allons. Seigneur, que mes paroles soient douces et qu'elles guérissent, que mes gestes apaisent et que ma présence soit un reflet de ton amour. Seigneur, je crie à toi pour cette paix intérieure qui ne dépend pas des circonstances, mais qui vient de la certitude que tu es au contrôle. Seigneur, je refuse de vivre dans la peur, je refuse de céder à l'anxiété. Je choisis de reposer en toi. Viens comme un vent doux balayer mes inquiétudes. Viens comme une source d'eau vive rafraîchir mon âme fatiguée. Viens comme une lumière douce dissiper mes ténèbres. Seigneur, je t'élève tous ceux qui souffrent dans le secret, ceux dont le cœur est oppressé, ceux qui ont perdu l'espérance. Seigneur, viens embrasser leurs larmes de ton amour, viens déposer ton calme sur leurs blessures, viens leur dire qu'ils ne sont pas seuls. Seigneur, que ton shalom envahisse chaque coin de leur vie. Seigneur tout-puissant et plein d'amour, je lève ma voix vers toi aujourd'hui pour t'adorer et invoquer tes bénédictions sur nos vies. Père, tes bontés se renouvellent chaque matin et ton amour ne connaît ni fin ni limite. Tu es le Dieu qui donne la pluie en son temps, le Dieu qui ouvre les écluses des cieux pour déverser la grâce et la faveur sur tes enfants. Seigneur, je prie que tes bénédictions reposent sur chaque foyer, sur chaque famille, sur chaque cœur qui écoute cette prière. Ouvre les portes qui étaient fermées, relève les mains fatiguées et renouvelle l'espérance de ceux qui avaient perdu courage. Seigneur, que la paix de ton ciel descende dans nos maisons, que tes anges campent autour de nous et que rien ne nous sépare de ton amour. Éternel des armées, bénis le travail de nos mains. Fais prospérer nos projets, inspire nos pensées et donne-nous la sagesse de marcher selon tes voies. Seigneur, que la grâce qui enrichit sans ajouter de chagrin nous accompagne partout où nous allons. Que toute malédiction soit transformée en bénédiction, que tout désert fleurisse à nouveau, et que toute vallée de larmes devienne une source de joie. Seigneur, je t'élève les enfants, qu'ils grandissent dans la crainte de ton nom et dans l'abondance de tes dons. Bénis les pères et les mères, fortifie-les dans leurs responsabilités et accorde-leur la joie de voir l'œuvre de leurs mains porter du fruit. Seigneur, bénis aussi les solitaires et les oubliés, montre-leur qu'ils sont précieux à tes yeux et que ton amour suffit pour combler tout vide. Ô Dieu de lumière, répands ton onction de bénédiction sur nos pas. Que nous soyons bénis en entrant et bénis en sortant. Que nous soyons la tête et non la queue, au-dessus et jamais en dessous. Seigneur, fais briller ton visage sur nous, rends-nous favorables aux yeux des hommes et accorde-nous la grâce de vivre sous un ciel ouvert où tes bienfaits coulent sans cesse. Seigneur, bénis notre santé, garde nos corps loin des maladies, renouvelle nos forces comme celles de l'aigle et remplis nos cœurs d'une joie qui surpasse toute épreuve. Seigneur, bénis nos relations, que la paix règne entre frères et sœurs, entre amis et collègues, et que l'amour sincère soit le lien qui nous unit. Seigneur, je proclame que ta bénédiction est plus forte que toute opposition. Là où l'ennemi a voulu semer la honte, tu dresses une table de gloire. Là où l'adversaire a voulu fermer une porte, tu ouvres 1000 autres avec puissance. Seigneur, que ton peuple marche sous ton manteau de bénédiction, entouré de faveur comme d'un bouclier,
et rempli de la certitude que tu es le Dieu qui pourvoit, qui élève et qui accomplit ce qu'il a promis. Seigneur Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, je viens devant toi avec un cœur humble mais rempli de foi, car je sais que toi seul es la source de toute provision, de toute richesse et de toute prospérité véritable. Seigneur, tu es celui qui donne le souffle de vie, celui qui ouvre les cieux et répand la pluie en son temps, celui qui peut transformer un désert en jardin fleuri et faire jaillir des sources dans les lieux arides. Père bien-aimé, je t'élève ma vie et celle de tous ceux qui t'invoquent avec sincérité. Seigneur, répands sur nous ton abondance, bénis le travail de nos mains et ouvre les portes de prospérité que nul homme ne peut fermer. Là où il y a stérilité, que tu fasses pousser le fruit. Là où il y a des blocages, que tu crées un passage. Là où les ressources semblent limitées, que ton infinie richesse se manifeste avec puissance. Seigneur, toi qui as nourri la veuve de Sarepta en multipliant sa farine et son huile, toi qui as rassasié une foule avec 5 pains et 2 poissons, manifeste encore aujourd'hui ton pouvoir de multiplication dans nos vies. Seigneur, que tout ce que nous entreprenons sous ton regard bienveillant prospère, que nos projets deviennent des témoignages de ta gloire, que nos finances soient sanctifiées par ta main et utilisées pour faire le bien autour de nous. Seigneur, je t'apporte aussi ceux qui traversent des temps difficiles, ceux qui manquent de nourriture, d'emploi, de moyens pour élever leurs enfants. Père, ouvre pour eux les fenêtres des cieux et déverse une bénédiction telle qu'ils ne puissent plus manquer. Redonne dignité à ceux que la pauvreté a humiliés, redonne espérance à ceux que la misère a découragés. Seigneur, fais de nous non seulement des récepteurs de prospérité, mais aussi des canaux de bénédiction pour les autres. Ô Dieu fidèle, éloigne de nous tout esprit de dette, de gaspillage et de pauvreté. Brise les chaînes qui nous retiennent dans le manque, arrache nos pieds de la boue financière et place-nous sur le roc de ton abondance. Seigneur, donne-nous la sagesse de bien gérer ce que tu mets entre nos mains, de ne pas être esclaves de l'argent, mais d'en être de bons intendants, afin que nos vies témoignent de ton royaume. Seigneur, je déclare que nous sommes bénis en entrant et bénis en sortant, bénis dans nos champs, bénis dans nos maisons, bénis dans nos familles. Que tes trésors célestes s'ouvrent sur nous, que ton huile coule abondamment sur nos têtes et que notre coupe déborde. Seigneur, fais pleuvoir sur nos vies des opportunités divines, des connexions de faveur et des percées inattendues. Seigneur éternel et tout-puissant, je viens devant ton trône de grâce avec un cœur brisé et assoiffé de ta présence. Père, j'élève mes mains vers toi comme un enfant élève les siennes vers son père, car j'ai besoin de toi plus que de tout ce que ce monde peut offrir. Seigneur, ce n'est pas l'or, ce n'est pas l'argent, ce n'est pas la gloire des hommes que je recherche, mais c'est toi seul, toi qui es ma vie, ma joie et ma raison d'exister. Seigneur, regarde ma faiblesse, regarde mes luttes intérieures, regarde mes combats secrets. Je t'ouvre les portes de mon cœur. Viens visiter chaque recoin, viens illuminer chaque zone d'ombre. Seigneur, je t'implore, ne passe pas sans me visiter, ne me laisse pas tel que je suis. Seigneur, viens briser mes chaînes, viens guérir mes blessures, viens relever mes genoux tremblants. Ô Jésus bien-aimé, comme Bartimée au bord du chemin, je crie, Fils de David, aie pitié de moi. Seigneur, ma supplication monte vers toi comme un parfum du soir. Écoute le cri de mon âme, réponds au soupir de mon esprit. Seigneur, je t'appelle dans ma maison, dans ma famille, dans mes projets, dans mes rêves. Viens, Seigneur, et fais éclater ta gloire dans ma vie. Seigneur, je t'appelle comme Lazare appelait dans le silence de son tombeau. Viens devant mes situations mortes, viens devant mes espoirs enterrés, viens devant mes portes fermées et appelle-les à la vie. Seigneur, viens marcher dans mon désert et fais jaillir une source d'eau vive. Seigneur, viens entrer dans ma barque agitée et ordonne au vent et aux vagues de se calmer. Seigneur, ma supplication est sincère. Je t'offre mes larmes comme une prière, je t'offre mes soupirs comme un chant, je t'offre mon cœur comme un autel. Seigneur,
Envoie ton feu de visitation comme à la Pentecôte et remplis-moi de ton esprit. Que mon cœur brûle d'un feu nouveau, que ma bouche proclame tes merveilles, que mes pas me conduisent dans tes voies. Seigneur, visite ma famille, visite mes proches, visite ceux qui ont perdu l'espérance. Seigneur, descends dans nos vies comme tu es descendu dans la chambre haute. Remplis nos maisons de ta gloire, inonde nos cœurs de ton amour et fais couler sur nous des fleuves d'eau vive. Seigneur, je t'en supplie, ne me laisse pas continuer ma marche sans ton toucher, ne me laisse pas porter ce fardeau sans ton secours. Seigneur, comme Jacob, je m'accroche à toi et je dis: je ne te laisserai pas aller sans que tu ne m'aies béni. Seigneur, viens me visiter dans ma nuit, viens me parler dans mes rêves, viens m'inonder de ta paix dans mes tempêtes. Seigneur tout-puissant et fidèle protecteur, en ce moment de prière, je viens à toi comme un enfant vient vers son père, car toi seul es ma forteresse, mon refuge et mon bouclier. Seigneur, le monde est rempli de pièges, de dangers visibles et invisibles, mais je sais que sous tes ailes, je suis en sécurité. Seigneur, je t'élève ma vie, ma famille, ma maison, mes projets et mes pas. Mets une muraille de feu autour de nous, comme tu l'as fait pour ton serviteur Job. Seigneur, que tes anges se tiennent aux quatre coins de ma demeure, pour veiller jour et nuit. Protège mon sommeil, protège mon réveil, protège mes sorties et mes entrées. Ô Dieu très haut, je demande ta protection contre toute attaque des ténèbres. Que les flèches enflammées de l'ennemi soient brisées par ton bouclier. Que toute langue qui s'élève en jugement soit réduite au silence par ton autorité. Seigneur, je déclare que nul complot ne prospérera contre moi et que nul piège ne me fera tomber, car toi, tu es mon gardien et tu ne dors ni ne sommeilles. Seigneur, couvre mon esprit de ton armure, entoure mes pensées de ton esprit de paix. Ne permets pas que la peur ou l'angoisse m'envahissent, mais remplis-moi d'une confiance inébranlable en toi. Protège mon cœur des blessures cachées, garde mes mains de tout mal et mes pieds de tout chemin ténébreux. Éternel des armées, marche devant moi comme une colonne de feu et derrière moi comme une muraille imprenable. Que mes ennemis fuient devant ta lumière, que toute arme forgée contre moi retourne dans le néant. Seigneur, ferme mes oreilles aux mensonges de l'ennemi, ferme mes yeux aux séductions du mal et garde mes lèvres dans la vérité. Seigneur, je t'apporte aussi ceux que j'aime. Protège mes proches, mes amis, mes frères et sœurs en Christ. Mets un sceau de ton sang précieux sur eux. Seigneur, garde leur corps des accidents, garde leur cœur des blessures, garde leurs âmes des pièges de l'adversaire. Seigneur, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je n'ai rien à craindre, car ton bâton et ta houlette me rassurent. Que tes promesses deviennent mon abri et que ton nom puissant devienne ma forteresse imprenable. Seigneur, entoure-moi de ton manteau de lumière et fais de moi un témoin vivant de ta protection divine.